Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berdasarkan buku 2 atau jilid 2. Dan lebih khusus lagi tentang amalan sihir. Sebagai mukaddimah dan untuk memudahkan kita menyambung dengan pelajaran baru, bab yang pertama yang dibahas oleh buku 2, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, adalah tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sangat banyak perkara yang boleh merosakkan akidah. Dan mula-mula yang kita bahas bermula minggu lalu adalah sihir. Karena pembahasannya agak panjang, tidak cukup satu pertemuan, lalu kita sambung lagi tentang sihir pada pagi ini. Kita telah membahas apa itu sihir, definisi sihir, hukum ke atas penyihir. Menurut Islam, hukum bunuh, kecuali menurut Imam Asy-Syafi'i. Tidak dihukum bunuh, kecuali penyihir itu yang menjadi sebab seseorang terbunuh. Maka berlaku hukum bunuh atau qisas. Kita juga telah sebut tentang sihir ada 2 jenis, ada sihir hakiki, ada sihir khayali. Ada sihir yang sebenar-benar sihir, ada sihir hanya khayalan saja. Maka pada pagi ini kita akan sambung. Sihir tidak dapat memberi kesan tanpa izin Allah. Ini pelajaran baru. Dengan kata lain, kita wajib percaya sihir memang wujud. Memang wujud. Tengok saja kisah tentang Firaun dan tukang-tukang sihirnya ketika berhadapan dengan mukjizat Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Itu sihir. Yang terjadi di zaman Nabi Sulaiman, sihir. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah disihir sehingga datang malaikat Jibril membaca ruqyah atau doa supaya sihir tersebut hilang. Jadi tentang kewujudan sihir tak boleh diragukan. Dia memang wujud.
Cuma kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh berkeyakinan sihir itu sendiri dapat memberi kesan, mematikan seseorang, membuat seseorang menggelupo, sakit, membuat seseorang tidak beranak, membuat seseorang dan lain-lain. Memisahkan suami isteri, bercerai-berai gara-gara sihir, tak boleh. Kita tidak boleh berkeyakinan sihir dapat memberi kesan. Nah, kalau begitu Ustaz, dalam realiti ada juga sihir yang mengakibatkan seseorang itu mati. Ada juga gara-gara sihir seseorang itu bercerai-berai suami isteri, suami benci pada isteri, isteri benci pada suami. Macam mana Pak Ustaz? Kita jawab betul. Yang kita tidak boleh berkeyakinan sihir itu yang dapat memberi kesan. Yang dapat memberi kesan sesuatu hanya dengan izin Allah. Nah, bila kita memahami perkara ini, kita perlu minta kepada Allah agar jangan kena sihir. Kita minta pada Allah bila sudah terkena sihir, Allah Subhanahu wa taala boleh buat apa saja. Sebagaimana firman Allah pada second last surat Yasin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila dia menghendaki sesuatu, dia cukup mengatakan, jadilah maka jadilah. Termasuklah kalau kita minta pada Allah dan Allah berkehendak untuk memulihkan sihir yang mengena kita, Allah boleh hapuskan, Allah boleh sembuhkan. Sesembuh-sembuhnya. Boleh. Ini perlunya topik ini. Sihir tidak memberi kesan tanpa izin Allah. Timbul lagi pertanyaan, Ustaz, orang yang ingin menyihir kita, mengapa Allah izinkan sehingga membuat kita akhirnya bercerai, sehingga membuat kita akhirnya sakit, sehingga membuat kita mati? Mengapa Allah izinkan? Nah, di sinilah perlu kepada pengetahuan bahawa izin Allah atau kehendak Allah itu terbagi dua. Ini penjelasannya. Walaupun sihir itu wujud dan kelihatan kesannya dalam kehidupan sehari-hari pada orang yang disihirkan, namun kita tidak dibolehkan oleh Islam meyakini bahawa tukang sihir itu atau sihirnya sendiri yang berkuasa atau memberi kesan, tetapi keberkesanan sihir hanya tergantung kepada izin Allah yang qadari dan kauni. Bukan izinnya yang syar'i. Karena sihir diharamkan oleh Allah dan tidak diizinkannya sama sekali. Sekarang kita perlu tahu apa itu izin kauni qadari. Apa bezanya dengan izin syar'i? Izin di sini maknanya kehendak. Saya jadi begini adalah atas kehendak Allah. Boleh dengan kata lain, saya jadi begini adalah dengan izin Allah. Izin, kehendak, bahasa lainnya restu, taufik, semuanya itu membawa makna yang sama. Berkat taufik Allah, berkat kehendak Allah, berkat izin Allah, semuanya membawa makna yang sama.
Jadi kalau umpamanya agak ragu-ragu dengan makna izin, tukar saja kepada kehendak. Yang dipanggil dengan iradah. Ada iradah kauniyah, qadariyah, ada iradah syar'iyah. Kita clearkan dulu bab ini. Kedua-dua kehendak ini ada persamaan dan juga ada perbezaan. Persamaannya dari sudut kehendak Allah. Itu sebabnya bila kita berjanji kepada seseorang, kita akan katakan, insya Allah, jika Allah berkehendak. Bukan maknanya kita tidak mau datangi undangannya. Sebab walau bagaimanapun kita ingin memenuhi undangannya, namun dapat tidaknya kita pergi menghadiri undangannya ada kaitannya dengan kehendak Allah. Manalah tahu pada waktu yang kita patut pergi undangan tersebut, dapat telefon dari kampung, ayah meninggal dunia, ibu sakit tenat, ada tetamu yang kita tak dapat hindarkan, akhirnya tak dapat pergi. Itu sebabnya setiap berjanji mesti ikuti dengan insya Allah. Okey, berbalik kepada dua kehendak tadi. Kehendak kauniyah, qadariyah. Kauniyah maknanya kejadian. Kehendak kejadian. Allah hendak jadi apa? Allah hendak jadikan ke atas kita ni perkara apa? Tertakluk pada kehendak Allah. Allah SWT berkehendak berdasarkan takdirnya yang hanya Dia saja yang tahu. Itu juga milik Allah, kehendak Allah. Itu sebabnya namanya kehendak qadariyah kauniyah. Nah, kehendak yang ini ni kehendak Allah yang baik dan yang buruk. Kita apabila sudah kahwin, ada kehendak ingin punya zuriat. Couple ini ingin punya zuriat. Itu namanya kehendak. Umpamanya 3 orang anak, itu rencananya, planningnya. Tapi bila kehendak kita bercanggah dengan kehendak Allah, maka kehendak Allah lah yang berlaku. Kita bercadang punya 3 orang anak. Allah sejak daripada azali, Allah yang punya kehendak kejadian menjadikan untuk kita zuriat 2 orang. Kita cadangkan 3 orang. Yang berlaku adalah 2 orang, bukan 3. Malah Allah SWT berdasarkan kehendaknya kauni qadari, sampai meninggal dunia kita tak punya zuriat. Itu sebabnya ciri-ciri kehendak Allah yang pertama ini, kauni qadari. Segala yang Allah kehendaki pasti terjadi. Pasti terjadi. Kita berkehendak anak semuanya cantik, comel. Tapi Allah berkehendak sejak azali lagi. Allah berkehendak menjadikan anak. Ada yang cantik,
comel, ada yang cacat, ada yang Down syndrome. Boleh kalau Allah berkehendak. Itu maknanya kehendak Allah tentang kehendak kejadian boleh jadi baik, boleh jadi tidak baik. Ini ciri-ciri pertama, iradah kauniyah qadariyah. Kehendak Allah itu ada yang baik, ada yang tidak baik. Dan yang kedua, segala kehendak Allah pasti terjadi. Pertama, kehendak Allah itu ada baik, ada tak baik. Seperti tadi, ada anak yang comel, ada anak yang cacat, ada anak yang Down syndrome. Walaupun couple tersebut tidak menghendaki, itu ciri-ciri kedua. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi. Beza dengan kehendak syariah. Kehendak syariah pula, kehendak Allah adalah yang baik-baik belaka. Kehendak syariah maknanya kehendak agama. Kehendak agama. Allah berkehendak semua pemimpin hendaklah berlaku adil. Allah berkehendak dan menetapkan kehendaknya. Siapa yang ingin berpoligami mesti adil terhadap isteri-isterinya. Kehendak Allah. Tetapi ciri-ciri kedua ini, kehendak agama, pertama tadi semua kehendak Allah adalah baik belaka. Semua pemimpin hendaklah adil. Semua suami hendaklah adil. Anak-anak hendaklah berbuat ihsan pada ibu bapa. Itu semuanya kehendak syar'i. Syarak yang suruh, agama yang suruh. Tetapi ciri-ciri kedua kehendak syar'i, tidak semua kehendak Allah itu berlaku. Berapa banyak pemimpin yang tidak adil? Berapa banyak kehendak couple tak kesampaian? Berapa banyak anak yang durhaka pada mak bapak, padahal kehendaknya Allah berbuat ihsan terhadap ibu bapa. Kehendak Allah ini tak semestinya berlaku. Ustaz buat contoh yang paling popular. Apa maunya Allah? Apa inginnya Allah? Apakah kehendak Allah mencipta manusia dan jin? Allah berfirman pada ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Itu kehendak Allah. Manusia dan jin mesti beribadat pada Allah, mengabdikan diri pada Allah. Coba tengok dalam realiti dunia hari ini, betulkah mereka yang kafir lebih banyak daripada yang Islam? Dari golongan orang Islam sendiri pun, berapa banyak yang Islamnya hanya pada nama saja. Suruhan Allah tak dibuat, larangan Allah tidak ditinggalkan. Berapa banyak orang Islam yang tidak beribadat pada Allah? Okey. Setelah kita memahami, kalau ingin tahu lebih jauh maksud daripada pembahagian kehendak ini, anda boleh lihat pada buku Akidah Jilid 1 ketika membahas bab iman kepada takdir. Iman kepada takdir. Ada pembahasan tentang itu, silakan. Jadi berbalik kepada pertanyaan. Pak Ustaz, macam mana Allah boleh berkehendak sesuai dengan kehendak tukang sihir? Itu sebabnya di sini, sihir seseorang akan
menjadi kenyataan jika Allah izinkan dengan kehendak kauni qadari. Kauni qadari, pertama kehendak Allah ada yang baik, ada yang tidak baik. Nah, dalam hal ini, dalam perkara yang tidak baik, Allah restui kehendak dia. Allah izinkan. Akhirnya terjadilah perceraian. Akhirnya terjadilah saling benci-membenci. Tapi awak kena ingat nanti di akhirat, awak akan diazab. Bukankah aku telah katakan bahawa sihir itu adalah syirik? Dan syirik itu adalah dosa yang aku tidak akan ampunkan. Terimalah kan nanti di akhirat. Dan kehendak Allah terhadap berlakunya sihir itu menjadi kenyataan, bukan izinnya yang syar'i. Semua kita tahu Allah tak suka kepada syirik. Allah tak suka kepada sihir. Tapi awak tidak buat juga. Silakan. Tapi awak kena tanggung nanti di akhirat. Nah, Ustaz kira cukup sampai di situ pembahasan tentang dua kehendak tadi. Semua kita tidak hendak diturunkan sakit. Semua kita tidak hendak anak kita degil. Semua kita tidak hendak anak kita cacat. Semuanya itu adalah kehendak kauni qadari yang kita hendaklah hadapi dengan tabah dan sabar. Apalagi Allah SWT berfirman bahawa sihir itu tidak dapat memberi mudarat dengan sendirinya tanpa izin Allah. Allah berfirman, وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Dan mereka itu, yakni tukang sihir, tidak memberi mudarat dengan sihirnya kepada seseorang pun kecuali dengan izin Allah. Nah ini dia. Biiznillah. Sama dengan biiradatillah. Dengan kehendak Allah atau dengan izin Allah. Izin yang mana satu? Izin kauni qadari, bukan izin syar'i. Nah, Pak Ustaz, mengapa dihubung kaitkan keberkesanan sihir itu dengan kehendak Allah? Apa motifnya? Apa hikmahnya? Ustaz kaitkan keberkesanan sihir itu dengan izin Allah. Senang saja. Itu sebabnya kita perlu dekatkan diri kepada Allah. Bila kita dekatkan diri kepada Allah, mohon pertolongan Allah, kita tak akan kena sihir. Kalau kena pun, lagi-lagi kita mohon pada Allah agar disembuhkan. Allah akan sembuhkan kita. Masalah kena tak kena itu bukan karena kejahatan kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja pernah kena sihir. Cuma datang malaikat menjampi beliau. Dan kita boleh gunakan jampi malaikat itu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diri kita. Itu kaitannya. Sihir tidak dapat memberi kesan dengan sendirinya kecuali dengan izin Allah. Kalau kita dah tahu keberkesanan sihir itu ada kaitannya dengan izin Allah, dekatkan diri senantiasa kepada Allah. Apalagi sihir itu ada kaitannya dengan sahur. Mengapa waktu sahur kita tidak bangun untuk memohon hajat pada Allah? Pada Allah Subhanahu Wa Taala pernah bersabda dalam hadis qudsi, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah bertanya, hamba-hambaku yang memohon ampunan, mohon ampunlah padaku, akan aku ampunkan. Hei hamba-hambaku yang punya hajat, panjatkanlah hajatmu kepadaku supaya aku kabulkan hajatmu. InsyaAllah orang yang dekat dengan Allah, dia tidak akan mudah
ditimpa oleh sihir. Kalaupun ditimpa oleh sihir, sihir itu akan hilang dengan pertolongan Allah Azza wa Jalla. Okey. Sekarang kita berubah kepada cara mengenal tukang sihir. Kadang-kadang kita tak perasan orang yang kita datangi itu menggunakan sihir atau tidak. Kita jadi serba salah. Kita baca, Allah menyuruh manusia berobat jika mereka ditimpa sakit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tidak ada seorang pun, tidak ada satu pun penyakit yang turun dari langit kecuali bersamanya Allah turunkan juga obat. Kecuali mati. Mati memang tak ada obatnya. Ini memberi makna, kita tidak boleh gunakan istilah, oh penyakit itu tak ada obatnya. Tak boleh. Semua penyakit ada obatnya, kecuali mati. Cuma obat itu telah didapati atau belum didapati, itu bab lain. Berapa banyak 50 tahun yang lalu, penyakit yang tidak ada obatnya. Tapi setelah beberapa tahun kemudian dapat penemuan baru. Macam itu. Begitu juga sihir. Kalau dia dilihat sebagai penyakit, ada obatnya. Ini. Cuma jangan sembarang cari obat. Itu sebabnya orang-orang yang merawat sihir itu kadang-kadang menggunakan sihir. Itu sebabnya cara mengenali tukang sihir perlu juga. Supaya kita boleh hindarkan diri dari berurusan dengan mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa tidak ada satu pun penyakit yang diturunkan oleh Allah ke muka bumi melainkan diturunkan pula bersamanya obat atau penawar. Seperti ada orang tanya pada Ustaz, Ustaz, macam mana cara untuk menenangkan jiwa yang runsing senantiasa, yang sedih? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, baca saja banyak-banyak, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Wahai Allah yang Maha Hidup, lagi mengurus makhluk terus menerus tanpa henti, hindarkan aku daripada rasa gundah, murung, malapetaka. Allah Subhanahu wa taala berfirman, aqimis salah li dzikri, dirikan salat untuk mengingati aku. Allah Subhanahu wa taala juga pernah berfirman dalam Al-Quran, ingatilah aku. Mengingat aku adalah dapat menenangkan jiwa. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingatkanlah atau banyaklah berzikir pada Allah. Dan berzikir kepada Allah itu bermanfaat kepada orang yang beriman. Tatma'innul qulub. Banyak-banyaklah berzikir. Dengan banyak berzikir, jiwa akan tenang. Semuanya ada cara mengobatinya. Kalau jiwa tak tenang, banyak ingat pada Allah. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bila runsing, beliau akan ajak Bilal, ya Bilal, arihna bis salah. Wahai Bilal, mari kita mendapat kerehatan, relax dengan mendirikan salat. Nah, dalam salat Nabi mengadu kepada Allah dan akhirnya jiwa beliau akan tenang. Hadirin dan hadirat, oleh itu
Jika suatu penyakit tidak sembuh melalui pengobatan moden, jika suatu penyakit tidak sembuh melalui pengobatan moden, pesakit diperbolehkan untuk mencari pengobatan secara tradisional yang kita panggil dengan rawatan alternatif. Hanya saja terkadang-kadang pengobatan secara tradisional telah dicampur baurkan dengan unsur-unsur sihir dan syirik. Ini yang kita perlu berhati-hati. Hal ini membuat pesakit yang kuat imannya kepada Allah dan mengetahui betapa bahayanya syirik menjadi serba salah mengambil pengobatan secara tradisional. Kita jadi serba salah. Takut-takut orang yang mengobati kita itu ada unsur sihir. Lalu bagaimanakah caranya kita selaku orang awam mengenal bomo atau dukun yang merawat pesakit ada mengamalkan unsur-unsur sihir atau syirik? Berikut ini akan dipaparkan beberapa panduan dan tanda-tanda yang jika terdapat salah satu saja tanda-tanda tersebut pada bomo atau dukun berkenaan, maka dapatlah dikenal pasti bahwa mereka adalah menggunakan sihir. Walaupun kadang-kadang orang yang kita datangi itu dipanggil ustaz. Walau dipanggil tuan guru. Kalau ada di antara ciri-ciri, kalau tak salah belasan jumlahnya ini, tolong jangan datangi orang tersebut. Minta khidmat rawatan daripadanya. Ustaz perlu beritahu, ciri-ciri ini bukan ustaz yang reka. Sebab ustaz bukan pakar dalam merawat seperti ini. Ini ustaz ambil dari buku, ustaz ada sebut footnote-nya di bawah. Asyaril Battar oleh Wahid Abdul Salam Wahid, halaman sekian, atau terjemahannya ada di pasaran. Tak tahu sekarang masih ada atau tidak. Buku ini ustaz beli sejak lama, lebih kurang 30 tahun yang lalu. Senjata tajam untuk menangkis sihir dan ilmu hitam. Oleh kawan ustaz, Allah yarham, beliau telah meninggal dunia, Abu Abdul Rahman An-Nuraisi, An-Nairusi, berasal dari Terengganu. Halaman sekian. Apa kata kitab tersebut? Di antara tanda-tandanya ialah, pertama, adanya pertanyaan kepada kita oleh bomo, dukun, ustaz tersebut mengenai namanya dan nama ibunya. Apa nama awak? Apa nama ibu awak? Begitu dikatakan oleh kitab tersebut. Bukan ustaz ya. Ustaz ambil dari kata orang yang memang pakar dalam hal ini. Yang kedua, mempergunakan bahan-bahan atau kesan-kesan tertentu dari tubuh pesakit seperti bajunya, songkoknya, sapu tangannya dan lain-lain. Oh, kalau awak minta rawatan kepada saya, yang awak sangka si fulan itu telah buat awak, tolong dapatkan bajunya. Tolong dapatkan sapu tangannya yang dia pernah pakai. Tolong dapatkan baju singletnya atau seluar dalamnya yang macam-macam begitu. Saya boleh bantu. Tapi dengan syarat dapatkan itu semua.
Ini maknanya sudah ada ciri-ciri orang tersebut menggunakan sihir. Yang ketiga, kadang-kadang meminta disediakan seekor hewan yang mempunyai sifat-sifat tertentu untuk dijadikan semah atau korban. Awak mesti dapatkan satu ekor ayam hutan. Warnanya mesti hitam dan kakinya pendek. Tidak boleh terlalu muda, tak boleh terlalu tua. Disyaratkan. Yang keempat, adanya tulisan-tulisan mentera tertentu. Bila kita berobat, dikasihnya mentera. Ditulisnya bukan ayat Quran, tapi mentera-mentera. Faham ya makna mentera? Bacaan-bacaan yang kadang-kadang kita pun tak faham maknanya. Yang kelima, adanya bacaan-bacaan mentera atau jampi-jampi serapah yang tidak difahami maknanya. Dia baca pada kita macam-macam bacaan yang kita sendiri tak faham apa yang dia minta. Yang keenam, memberi kepada pesakit bungkusan yang mengandungi di dalamnya gambar raja sama ada 4 segi yang bertuliskan huruf-huruf atau nomor-nomor tertentu. Confirm itu adalah menggunakan sihir. Yang ketujuh, menyuruh pesakit mengasingkan diri dari orang ramai beberapa hari dalam bilik khas yang tidak ditembusi matahari. Amalan ini dikenal dalam masyarakat kita dengan bertapa. Kadang-kadang disuruh duduk di dalam hutan, tak boleh jumpa orang dan jangan makan apa-apa kecuali daun-daun kering yang jatuh. Nah, setelah 40 hari, awak akan kebal. Sebagai contoh. Yang ke-8, kadang-kadang menyuruh pesakit tidak menyentuh air pada waktu-waktu tertentu. Panjang masanya biasanya 40 hari. Confirm bahawa bomo tersebut menggunakan sihir. Yang ke-9, memberikan kepada pesakit sesuatu yang kemudian perlu ditembusi, yang perlu ditimbus ke dalam tanah. Nah, ini banyak berlaku. Bila kita mohon kepada seseorang supaya beri kita pendinding, agar syaitan jangan ganggu. Mengapa syaitan? Jangan lupa definisi sihir. Definisi sihir adalah kerjasama antara manusia dengan syaitan. Syaitan akan lakukan apa yang tukang sihir mau dengan syarat tukang sihir juga mesti lakukan apa yang syaitan mau. Dia semacam MOU. Oleh sebab itu, supaya rumahmu tidak diganggu, diberilah sebungkusan benda, tanam benda ini di 4 penjuru rumah kamu. Bagi benda ini, bagi 4, bucu kanan, depan, belakang, kiri, kanan. Garanti sihir tak akan masuk rumah kamu. Yang ke-10, memberi kepada pesakit beberapa helai kertas dan seterusnya kertas tersebut hendaklah dibakar dan diasapkan seperti mengasap kemenyan. Ini juga bukti bahawa bomo dukun tersebut menggunakan sihir. Yang ke-11,
membaca dengan bahasa-bahasa yang tidak boleh difahami. Kadang-kadang bahasa Jawa, kadang-kadang bahasa Siam, kadang-kadang tak tahu, kita tak faham. Berbeza kalau dia baca Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Lain andai kata dia baca ruqyahnya malaikat. Bismillah arqik min kulli syai'in yu'zik. Itu jelas. Itu dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lain kalau dia baca ayatul kursi 3 qul. Yang ke-12, kadang-kadang tukang sihir terlebih dahulu. Kadang-kadang tukang sihir terlebih dahulu mengetahui sebab-sebab kedatangan pesakit dan mampu pula memberitahu pesakit namanya, nama negerinya, serta beberapa permasalahan yang dihadapinya. Oh, awak berasal dari Sungai Besi ya. Awak punya 5 orang anak ya. Awak punya cucu sekian orang. Awak bekerja di situ kan? Confirm. Ini adalah tukang sihir. Padahal kita datang buat first time. Sebab ini ada kaitannya. Ada kaitannya dengan qarin. Qarin maknanya syaitan pengiring setiap manusia. Qarin kita yang datang ke Bomo bisikkan pada qarin Bomo. Syaitan pengiring milik Bomo. Dan syaitan pengiring milik Bomo bisikkan pada Bomo. Yang datang itu namanya ini. Tinggal di sana. Dia punya anak sekian orang. Dia bekerja di situ. Kita pula yang bodoh ni. Oh, hebat sungguh. Kita pun war-warkan kepada kawan-kawan kita. Kalau ada masalah, datang pada Bomo itu. Datang pada Bomo itu. Sebab saya first time datang, dia sudah tahu dah. Ini semua permainan syaitan. Sehingga kita menyebarkan. Datang ke sana, datang ke sana. Kita kira kita telah berbuat baik menolong orang lain. Rupanya kita penyebar kebatilan dan kita kena tanggung semua orang-orang yang datang ke Bomo tersebut. Yang ke-13, menulis huruf-huruf putus pada sekeping kertas atau pada dinding mangkuk putih, kemudian diisinya air di dalamnya, selepas itu disuruhnya pesakit minum air tersebut. Sekali lagi, Ustaz ingin katakan bahawa 13 ciri-ciri ini bukan Ustaz yang tulis. Ustaz nukil dari buku berkenaan, di mana pengarangnya memang pakar dalam bab sihir. Ilmu tentang sihir. Maksud Ustaz bukan beliau tukang sihir. Macam mana hendak memberi atau mengetahui ciri-ciri seseorang itu mengamalkan sihir. Beliau tahu berdasarkan pengalamannya. Beliau adalah seorang Arab, kalau Ustaz tidak salah, yang tinggal di Jeddah, Arab Saudi. Mengarang kitab tersebut. Okey, kita teruskan. Sekiranya pesakit mendapati, ini dia. Sekiranya pesakit, kita yang sakit mendapati salah satu tanda yang disebutkan di atas pada seseorang yang akan merawat sakitnya, maka pesakit hendaklah menjauhkan dirinya dari orang tersebut. Menjauhkan dirinya, jangan datangi lagi. Apalagi sampai pergi untuk meminta pertolongan daripadanya. Tolong. Sebab jika pesakit berkenaan tidak bersikap demikian, maka besar kemungkinan ia boleh terjerumus ke dalam golongan orang-orang yang pernah mendapat ancaman dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabdanya. Begini sabda Nabi dalam hadis riwayatnya Al-Bazzar dan derajatnya Hasan.
Hadis yang baik. Apa kata Nabi? Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang pergi mendatangi tukang tilik, tukang sihir, bomo, dukun yang mengamalkan sihir, kemudian dia membenarkan apa yang telah diperkatakannya, maka sesungguhnya dia telah kufur, dia telah durhaka terhadap agama yang telah diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak ancaman-ancaman semacam ini. Siapa yang mendatangi tukang sihir, tukang tenung, tukang tilik, lalu dia percaya, maka 40 hari salatnya tidak diterima oleh Allah. Ada hadis lain. Dalam hadis yang lain, Nabi ditanya oleh Yahudi yang menggenggam sesuatu, lalu dia selimpang ke belakang. Katanya, "Ya Muhammad, tolong kamu terka apa yang ada di dalam genggamanku." Tengok jawaban Nabi. "Lastu kahinan, aku bukan bomo, aku bukan dukung, aku bukan dukung, aku bukan dukun, bukan bomo. Lastu kahinan, innal kahina wal kuhana finnar." Karena orang yang menjadi dukun dan orang yang mendatangi dukun, tempatnya sama-sama dalam neraka. Sungguh banyak ada hadis yang melarang kita pergi ke bomo atau ke dukun. Apalagi ingin mengetahui siapa yang telah menyihir kita. Nah, bomo boleh dapat tahu, oh dia orang yang dekat dengan kamu. Akhirnya membuat kita jadi sakwa sangka. Kita berburuk sangka kepada seseorang. Itu yang syaitan mau. Supaya persahabatan kita yang akrab selama ini akhirnya terputus. Gara-gara percaya cakap bomo. Ingat, perkara gaib hanya diketahui oleh Allah. Kalaupun ada insan yang mengetahui, itu hanya daripada Rasulullah. Sebab Rasulullah menerima wahyu yang dipanggil dengan ghaib idhafi. Bukan bomo, bukan dukun. Nah, sekarang kita berpindah kepada bab nushrah, babun nushrah, yaitu penangkis sihir. Apakah sihir boleh ditangkis, Pak Ustaz? Boleh dihindarkan? Boleh dijauhi? Jawabnya boleh. Tapi ada cara yang dibolehkan dan ada cara yang diharamkan oleh agama. Menurut Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, an-nushrah maknanya menghilang kesan sihir dari orang yang terkena sihir. Penangkis sihir ini terbagi kepada dua. Pertama namanya nushrah muharramah, yakni menangkis sihir yang diharamkan, yaitu menghilangkan sihir dari orang yang terkena sihir dengan sihir pula. Menangkis sihir dengan sihir, itu haram hukumnya. Dan nushrah jenis inilah yang diisyaratkan oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nushrah min amali syaitan. Nushrah adalah termasuk amalan syaitan. Hadis riwayat Imam Ahmad dan sanadnya jayyid. Jayyid maknanya baik sanadnya. Sandarannya. Sanad maknanya sandarannya. Jayyid baik. Boleh diguna pakai. Satu lagi namanya nushrah jaizah. Jaiz maknanya boleh. Yakni menangkis sihir yang diperbolehkan oleh agama.
yaitu menghilangkan sihir dengan bacaan ayat-ayat Al-Quran, doa-doa yang warid. Warid maknanya yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis Nabi. Sungguh banyak. Termasuk buku yang Ustaz tulis. Antara lain buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Ini bukunya. Atau buku yang lain, yaitu Munajat. Atau buku yang lain, yang Ustaz panggil pendinding. Pendinding rumah daripada sihir. Pendinding rumah daripada gangguan syaitan. Itu namanya Nushrah Jaizah. Menangkis sihir yang diperbolehkan. Sama ada mendinding rumah dari gangguan sihir dengan ayat-ayat Quran, atau jampi-jampi yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sekarang sampai kita ke bahagian yang terakhir. Bahagian ini rasanya tak sempurna bab sihir bila tidak diikuti dengan bab ini. Macam mana cara Ustaz kita melindungi diri dari kejahatan sihir? Macam mana? Ini cara merawatnya, mengobatinya, supaya kita terhindar dari sihir. Okey, kita baca. Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang, telah mengajar manusia bagaimana seharusnya mereka melindungi diri mereka daripada kejahatan tukang sihir atau tukang tilik tenung, yang dipanggil dengan santau lah, yang dipanggil dengan polong lah, yang dipanggil dengan mengirim hantu raya ke, ada macam-macam. Dengan mengirim penanggal lah, itu istilah-istilah di kalangan orang-orang Melayu. Macam mana cara melindungi diri? Berikut ini akan diperjelaskan beberapa bacaan yang baik diamalkan sebagai pendinding atau penangkis sihir sebelum ia menimpa, dan beberapa amalan atau bacaan yang bagus dilakukan jika sudah terkena sihir. Jadi ada dua cara untuk melindungi diri daripada terkena sihir. Sama ada sebelum kena sihir atau setelah kena sihir. Semua kita tahu cara melindungi diri daripada disihir sebelum kena sihir itu adalah lebih baik. Sebagaimana kita sama-sama selalu dengar dalam bahasa Arab disebut al-wiqayah khairum minal ilaj. Memelihara diri daripada kena penyakit itu adalah lebih baik daripada merawat atau mengobat setelah kena sakit. Istilah ini cukup popular dalam Englishnya, dalam bahasa Melayunya. Tindakan yang bersifat preventif, menjaga diri, itu adalah lebih baik daripada merawat atau mengobati. Prevention is better than cure, kalau tak salah dalam bahasa Inggerisnya. Kita mengambil tindakan yang bersifat preventif, menjaga diri, is better, lebih baik daripada mengobati bila dah sudah kena. Okey. Ini juga Ustaz telah ambil
dari kitab Majmu' Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'ah, himpunan fatwa dan artikel yang bermacam-macam oleh Mufti Arab Saudi, mantan Mufti Arab Saudi, Allah yarham, Syekh Abdul Aziz bin Baz. Ini pendapat beliau. Begitu kata beliau, cara merawat ada dua, melindungi diri sebelum kena dan melindungi diri atau merawat setelah kena. Ini dia pandangan beliau. Melindungi diri sebelum terkena sihir. Apa kata beliau? Cara yang paling baik dan paling berkesan untuk melindungi diri dari terkena sihir ialah membentengi diri, melindungi diri dengan zikir-zikir dan doa-doa yang maksurat. Maksurat maknanya yang ada sumbernya daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barangkali ada di antara kita yang mengamalkan kitab yang dipanggil dengan Al-Ma'surat. Bagus. Ustaz terkesan dengan pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Kata beliau, ada 3 buku zikir yang sangat bagus. Pertama yang dikarang oleh Imam An-Nawawi, namanya Al-Azkar, tebal, Al-Azkar. Yang kedua, kitab Al-Kalimut Tayyib oleh Imam Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Dan yang ketiga, kata beliau, Al-Ma'surat, yang disusun oleh, kalau tidak salah, Hasan Al-Banna, dari kalangan Ikhwanul Muslimin Mesir. Dan buku Wirid Rasulullah Pagi dan Petang ini adalah kesimpulan yang Ustaz ambil dari 3 sumber tersebut. Dari 3 kitab tersebut, Ustaz simpulkan di dalam Wirid Rasulullah Pagi dan Petang. InsyaAllah, dia menghimpun wirid-wirid, bacaan-bacaan yang boleh dipertanggungjawabkan kesahihannya. Dan kepada Ustaz tidak perlu minta ijazah. Silakan amal. Di bawahnya pun ada footnote dari mana pengambilan itu. Dan faedah masing-masing zikir. Okey, itu yang Ustaz maksudkan. Nah, apa dia bacaan ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang maksurat, yang datang dari Nabi? Di antara bacaan tersebut ialah, pertama, membaca ayatul kursi setelah mengerjakan salat wajib dan sebelum tidur. Ayatul kursi. Semua kita tahu ayatul kursi adalah ayat 255 dari surat Al-Baqarah yang bermula dengan Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum hingga wa huwal aliyyul azim. Itu ayatul kursi. Amalkan setelah selesai salat fardu, maknanya 5 kali dalam sehari. Kata Nabi, menyebut fadilatnya, siapa membaca ayatul kursi setiap selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang baginya untuk masuk syurga kecuali mati. Hebat. Cuma bagus juga bila ayatul kursi itu dikaitkan dengan tauhid. Kita boleh lihat di dalam buku Ustaz ini, yaitu pembahasan khas tentang ayatul kursi dan tauhid. Boleh dilihat dalam buku 1. Apa kaitannya ayatul kursi dengan tauhid? Sila baca.
Atau sebelum tidur, kata Nabi, siapa baca Ayatul Kursi sebelum dia tidur, dia tidak akan dapat diganggu oleh syaitan. Semua kita tahu sihir datangnya atau kerjasama seseorang yang jahat dengan syaitan. Kalau kata Nabi, Allah akan protect orang tersebut ketika dia tidur. Jika dia sebelum tidur baca Ayatul Kursi, nah selamat lagi. Ayatul Kursi adalah ayat yang paling agung dan dia pernah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penghulu semua ayat Al-Quran. Kalau disebut penghulu, maknanya bila dah baca itu macam cover satu Al-Quran kita baca. Sebab dia penghulu. Yang kedua, untuk protect diri. Membaca surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Setiap selesai salat fardu. Salat fardu lagi. Ini wirid-wirid yang datang dari Rasulullah. Bukan surat Al-Fatihah. Tidak pernah datang dari Rasulullah. Di antara wirid yang kita perlu baca setelah selesai salat fardu, Al-Fatihah. Tak ada. Yang ada, Ayatul Kursi, 3 qul. Wa ilahukum ilahu wahid juga tidak ada. Dari surat Ali Imran. Al-Fatihah pun tak ada. Tapi bila dikatakan majoriti, umat Islam Nusantara baca Al-Fatihah. Ustaz tidak kata Al-Fatihah itu tak baik. Tapi Nabi tak pernah menyebut untuk dibaca sempena selesai salat fardu. Sila baca nanti buku Ustaz. Wirid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah selesai salat fardu. Wirid-wirid yang sahih. Dan membacanya masing-masing 3 kali pada setiap pagi. Ini. Setelah salat sekali. Tapi untuk dijadikan wirid pagi dan petang, di sini juga disebut hendaklah Al-Ikhlas 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali. Sama ada amalan pagi bermula daripada subuh atau amalan petang bermula daripada asar hingga sesudah maghrib. Yang ketiga, membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Ayat 285 dan ayat 286. Ini berdasarkan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang membaca 2 ayat terakhir surat Al-Baqarah, maka ia akan terselamat dari segala kejahatan. Sebaiknya dibaca pada waktu malam. Sebab hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, hadis sahih, bunyinya macam ini. Ustaz masih ingat? Man qara'a ayataini min suratil Baqarah fi lailatin kafata. Siapa membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah fi lailatin pada waktu malam, pada suatu malam, kafata, memadailah dia untuk mendapat protection atau perlindungan daripada Allah. Allahu Akbar. Power. Boleh baca habis maghrib, boleh baca habis isya, boleh juga baca sebelum tidur malam. Kafata. Cukuplah. Enough. Bagi orang yang membacanya. Untuk mendapat perlindungan daripada Allah. Coba lihat. Ajar anak-anak cucu baca ayat-ayat ini. Yang keempat, membaca doa perlindungan. Doa perlindungan ini luas. Boleh dibaca bila-bila masa saja.
yaitu a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada kejahatan makhluk yang jahat. Baca. Pagi, petang, baca. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Termasuk daripada pandemik COVID-19 ini. Baca ini. Sebab dia adalah makhluk Allah yang jahat. Termohon perlindungan. Yang kelima, membaca zikir sebanyak 3 kali pada waktu pagi dan 3 kali pada waktu petang. Ini juga ada tertera di dalam buku ini. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Dengan nama Allah yang tidak dapat memberi mudarat bersama-sama namanya segala yang berada di bumi dan segala yang berada di langit. Dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Tentang zikir ini, seorang sahabat Nabi yang paling gagah, yang mendapat gelaran Asadullah, singa Allah. Siapa beliau? Khalid ibn Walid, yang pernah memimpin peperangan sebagai panglima 18 kali. Pernah beliau dicabar oleh satu orang Yahudi. Kalau kamu memang gagah dan Tuhanmu boleh tolong kamu, minum ini. Racun first class. Kalau Tuhanmu boleh bantu kamu, dia tidak akan memudaratkan kamu. Khalid ibn Walid sambut cabaran Yahudi tersebut. Tapi sebelum beliau minum, beliau baca doa ini yang diajar oleh Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Minum. Sedikit pun tidak berkesan, dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah. Sebab maknanya sesuai dengan nama Allah. Tak ada satu pun yang boleh memudaratkan aku, sama ada makhluk di langit atau makhluk di bumi. Dan Allah maha mendengar permohonanku. Allah maha mengetahui. Ini power. Oleh sebab itu ajar anak-anak kita baca doa ini. Dan lebih lagi, kalau makan-makan di luar, yang kita tak tahu, kadang-kadang orang masukkan sesuatu yang tidak elok. Baca, insya Allah akan terhindar. Nah, adapun cara yang terakhir, adapun cara merawatnya atau mengobati jika terkena sihir. Yang tadi itu sebelum kena sihir, amalkan. Adapun cara mengobati jika terkena sihir, ini dia. Sebenarnya jenis-jenis sihir sangat banyak. Ada namanya sihir pelalau, pelupa. Ada namanya sihir hawatif. Kita mendengar bisikan-bisikan yang tak menentu. Ada sihir yang membuat bisnes kita rugi. Orang benci melihat kedai kita. Ada sihir pemisah suami isteri. Ada sihir pula yang boleh mengakibatkan mati benih sehingga kita tidak dapat zuriat. Macam-macam jenis sihir. Sebenarnya jenis-jenis sihir sangat banyak.
Di antaranya sihir pemisahan dan perceraian. Yes. Ini tertera pada ayat 102 dari surat Al-Baqarah. Sihir pengasih, yaitu terkena ilmu pengasih. Seseorang yang benci dengan seseorang karena buruk akhlaknya, tiba-tiba berubah menjadi sayang dan kasih, cinta. Itu namanya sihir pengasih. Sihir pukau atau ilmu pukau. Sihir gila yang dipanggil dengan sasau atau pelupa. Sihir kera sumbang dipanggil dengan sihir khumul. Sihir histeria, khawatif, selalu mendapat bisikan halus. Sihir menderita atau marat, sakit, kena sihir. Cek, telah di X-ray, telah di scan. Doktor moden kata awak tak sakit, tapi kita tetap merasa sakit. Itu maknanya ada unsur-unsur sihir. Sihir pendarahan, nazif, iaitu darah terus saja keluar. Dan sihir lain-lain lagi. Sekali lagi, Ustaz bukan pakar dalam ilmu ini, cuma nukilkan dari buku orang-orang yang pandai untuk kita semua ketahui. Menurut pakar pengobatan sihir secara Islam, menurut pakar pengobatan sihir secara Islam, bahawa masing-masing sihir, jenis sihir tersebut di atas mempunyai cara pengobatannya yang tersendiri. Oleh itu, di sini tidak dapat dijelaskan dengan cara yang lebih terperinci cara mengobati masing-masing jenis sihir tersebut. Sebab Ustaz bukan pakar. Ustaz tidak akan bercakap sesuatu yang Ustaz tidak tahu. Ini prinsip Ustaz. Bagi mereka yang memerlukan rawatan yang lengkap dan sempurna, mungkin boleh bertanya kepada orang-orang yang lebih arif tentang sihir, ataupun membaca kitab-kitab yang khusus ditulis berkenaan dengannya. Termasuk sebelum Ustaz lupa, mana-mana tukang sihir yang minta bantuan jin, tak boleh kita berobat dengannya. Tidak boleh berobat dengan mana-mana bomo dan dukun yang memerlukan atau menggunakan khidmat daripada jin. Ini tertera di dalam surat atau di dalam Al-Quranul Karim. Ustaz kira untuk bab ini cukuplah 1 jam 15 minit Ustaz sampaikan, dan kita berpindah kepada pertanyaan kalau ada. Kalau tidak pun Ustaz akan baca apa yang Ustaz terima melalui WhatsApp. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.